Halo, yawng ngwi pyaw nga u ga, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e, anhte hpe n ju n dawng ai ni, anhte hpe n ra ai ni, anhte hpe yu kaji ai ni, anhte hpe sahte tam ai ni, law law nga ai. Rai timung, kaning re ai mabyin, kaning re ai masa lam kaw ma rai yang rai u ga, nang kaja wa dai Madu a shangun ma re ai teng yang, dai Madu a mungga hta sha manoi nga u. Dai nang hpe n ju n dawng re ai ni hpe mara dat let tsawra myit madun u. Ndai gaw Karai Kasang ra sharawng ai lam re. Ga baw hku na gaw, dai Madu a shangun ma chyawm gaw, ngu ai ga baw hta anhte rau sha madun a n-gun jawm la ga. Chyum laika hpe htim yu ai, Timote kaw shagun dat ai laika 2, daw kaba 2 kaji 24 hte 25 hta e, dai Madu a shangun ma chyawm gaw, ga law ga la n mai nga ai sha, yawng mayawng a man e shingdi ai, sharin shaga je ai hte, myit galu kaba rawng nna, nhtan shai ai ni hpe sumnung ai myit hte sharin achyin ya lu na mai nga ai. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, mungga hta tsun ai, dai Madu a shangun ma chyawm gaw, dai Madu a shangun ma chyawm gaw ngu ai shaloi, magam gun ni hpe hkrai sha tsun ai n re ai. Madu Yesu Hkristu hpe hkye hkrang la Madu ngu nna hkap la kamsham sai teng yang, nang gaw dai Madu a shangun ma sha rai nga. Dai majaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta hpa baw ni n mai nga ai ta ngu shaloi gaw, ga law ga la n mai nga ai. Mi sha tsun sai, masha nang hpe n ju ai ni law law nga na, nang hpe n ra ai ni law law nga na, nang hpe sahte tam ai ni law law nga na. Rai timung, anhte gaw dai Madu a shangun ma re ai teng yang, Karai Kasang hpe kaja teng sha tsawra yang, mungga hpe nang teng sha lu da ai wa rai yang, ga law ga la n mai nga ai. Yawng mayawng a man e shingdi ai, shingdi ai ngu gaw sumnung shingdi ai hpe tsun ai, i, myit galu kaba ai, tsawra ai hpe tsun ai re. Dai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam gaw, kaning re masa kata gaw rai timung, anhte gaw ga law ga la n nga ai sha, shingdi ai myit, sumnung shingdi ai myit hte asak hkrung na matu re ai. Yawng mayawng a man e, yawng mayawng a man, kadai na man kaw ma rai yang rai, dai ni anhte gaw kaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai wa re ai nga jang, nang hpe n ju taw ai wa nga yang mung, nang tsawra u. Nang hpe sahte tam ai wa nga yang mung, matai hkum htang. Ndai gaw shingdi ai myit hpe tsun ai. Matut na hpa naw tsun ai ta nga shaloi gaw, sharin shaga chye ai hte myit galu kaba rawng nna, shangun ma re ai teng yang, Karai Kasang hpe kaja wa tsawra yang, sharin shaga chye ai. Ga law ga la n nga ai, sharin shaga chye. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta e, Karai Kasang ra sharawng ai lam hpa baw re ngu hpe, nang asan sha sharin shaga chye na re, nang chye na na re. Myit galu kaba ai rawng nna, yang a tsawra ai Hkristu a nu wa hpunau ni, dai ni anhte na makau grup yin gaw kalang marang, myit galu na zawn n re ai lam ni, pawt mayu na zawn re ai mabyin ni, law law nga ai. Mara n lu dat ya na zawn re ai mabyin ni law law nga ai. Rai timung, nang gaw kaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai nga yang, nang gaw ndai myit n mai rawng ai. Nang gaw hpa baw galaw ra a ta, ngu shaloi gaw, myit galu kaba ai hte sharin achyin chye ai wa rai ra ai, ngu hpe e, dai ni mungga ndai hta, ndai hpe shadum sharin nga a re. Dai gaw matut na mung hpa naw tsun ai ta nga shaloi, nhtan shai ai ni hpe sumnung ai myit hte sharin achyin ya lu na mai nga ai. Nhtan shai ai ni hpe pyi naw gaw, dai ni anhte gaw Karai Kasang a mungga de kayin wa hkra anhte lakawn ra ai re. Dai ni kalang marang anhte gaw nhtan shai ai lam gaw tinang she bai woi ningbaw taw ai baw lam ni anhte gaw byin chye. Dai majaw dai hpawt n-gun jaw mayu gaw, dai Madu a shangun ma chyawm me gaw, kaning rai asak hkrung ai ta ngu shaloi gaw, ga law ga la n nga ai, yawng mayawng a man e shingdi ai, matut na sharin shaga chye ai hte, myit galu kaba rawng ai, nhtan shai ai ni hpe sumnung ai myit hte sharin achyin ya lu ai wa re. Yang gaw anhte na asak hkrun lam hpe bai myit yu ga, ngai gaw kaja wa ndai arawn alai ni hpring tsup nga ai i? Ndai arawn alai ni nang kaw kaja wa hpring tsup taw ai nga yang, nang gaw dai Madu a shangun ma rai nga ai. Dai Madu a shangun ma ngu ai gaw yawng hpe tsun ai re. Hkye hkrang la lu sai ni yawng gaw dai Madu a shangun ma re. Hpa majaw, dai Madu a hkang da ai lam hta anhte gaw hkan nang hkan sa asak hkrung ra ai ni re. Nang kaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai nga yang, nang gaw Karai Kasang a shangun ma re. Karai Kasang a shangun ma rai nga ai nang ngai na asak hkrun lam hta, nang hpe n ju ai ni nga na, nang hpe n ra ai ni nga na, nang hpe sahte tam ai ni nga na, nang hpe mara n lu raw ya ai, nang hpe gyit hkang tawn ai ni nga yang nga na, rai timung, nang ngai gaw ga li ga law ngu ai n nga ai sha, myit sumnung ai hte tsawra myit kaba hte shanhte hpe matut nna lakawn la na matu re. Karai Kasang a mungga hte nhtan shai nga ai ni hpe Karai Kasang a mungga hte nhtan n shai hkra, dai ni anhte gaw bai lakawn na matu re. Dai ni nang kaw tsun ai, sharin achyin ya ai ngu gaw bai lakawn la ai hpe tsun ai re. Karai Kasang a mungga hte nhtan shai taw ai ni hpe dai ni anhte gaw bai lakawn la na matu re. Kalang marang dai ni anhte na asak hkrun lam gaw, Karai Kasang a kasha rai sai nga taw timung, mara n lu raw ya ai ni law law nga ai. Tinang hkum tinang nan mung n galai shai taw ai ni law law nga ai. Tinang hkum tinang nan mung, dai mungga hte nhtan shai taw ai lam gaw hkawm taw chye ai. Dai ni myit malai du ga, dai ni anhte na asak hkrun lam, nang kaja wa Karai Kasang hpe tsawra ai teng yang, shada da gyit hkang da ai lam ni anhte kaw n nga ga, shada ga li ga law nga lam ni anhte kaw n nga saga. Yawng hkra hte chyawm me gaw Karai Kasang a man hta e shingdi ai myit hte asak hkrung nga ga. Karai Kasang a mungga hte nhtan shai taw ni hpe mung, anhte yawng hkra hte gaw matut na jawm lanu lahku na dai Karai Kasang a mungga hta sharin achyin ga, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw, nang ngai gaw dai Madu a shangun ma re ai teng yang, dai shangun ma chyawm gaw Karai Kasang a myit ra ai hta hkawm nga ai re. Shangun ma n re ai wa chyawm e gaw nhtan shai ai hku na hkawm na sha re. Mungga hte nhtan shai ai hku na hkawm na re. Dai majaw nang hpe n chyu n dawng ai ni nga na, tsawra myit madun u, galoi hkum pawt. Nang hpe n ra ai ni nga na, tsawra u, galoi matai shimhtang. Nang hpe ga li ga law nga ai ni nga, nang hpe shatan n hkan nga ai ni nga na, rai timung, rai u ga, shanhte hpe e tsawra myit kaba hte anhte matut na kanawn mazum nga ga, nang hta e tsawra myit kaba rawng nga na matu sha ahkyak ai. Ndai gaw shangun ma myit jasat re, kamsham ai ni yawng hkra hte gaw Karai Kasang a shangun ma ni re. Dai majaw ndai shangun ma myit jasat anhte langai hta rawng nga u ga, mungga de n-gun jaw mayu ai hkam la sai ni yawng hkra hte mung, kaja wa myit malai majing hte e, Karai Kasang a mungga hta kayin wa nna, dai mai kaja ai lam hta, dai shangun ma myit jasat hte asak hkrung nga lu ni rai u ga, yawng a ntsa dai Madu a chyeju gaw tawn nawng grin nga u ga.